Önce sosyal medya hesabından iyi haberler yakında, beklemede kalın paylaşımı yaptı. Hafta sonu da ülkesi için kritik anlaşmayı duyurdu. Polonya ordusunu Bayraktar'la güçlendiriyoruz. 4 set yani tank savar mühimmatlarıyla donatılmış 24 adet Bayraktar TB2 satın almak için sözleşme üzerinde görüştük. İlk set bir yıl içinde Polonya ordusuna ulaşacak. Bir radyo programına katılan Polonya Savunma Bakanı Mariusz Błaszczak, Bayraktar TB2'yi övdü. Kanıtlanmış, saldırganı caydıran etkili bir silah dedi. Sözleşmenin lojistik ve eğitim paketini de içerdiğini belirtti. Bu sistemler gittikçe hem menzil olarak uzun mesafelere gitmeye başladı. Gittikçe menzilleri artıyor, mamların sandığını. Aynı zamanda da bunların nokta atışı yapma özellikleri en zorlu şartlarda bile kendini arazide ispatlamış. Söylüyorlar. Bunların sahada test edilmesi ve kendi başarısı ispat etmesi tabii bu ihracatın olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi. Bayraktar TB2'nin Polonya'ya ulaşması sonrası ilk kez bir NATO ve Avrupa Birliği üyesi Türkiye'den SİHA almış olacak. En uzun süre havada kalan hedef koordinat sistemi açısından en iyisini, dünyadaki en iyilerinden bir tanesini biz yaptık. Tabii bu bizim için gurur vesilesi. Polonya Cumhurbaşkanı Duda'nın 24-25 Mayıs tarihlerindeki Türkiye ziyaretinde anlaşmanın imzalanması bekleniyor. Polonya Savunma Bakanı yakın zamanda Türk askerlerinin Baltık Hava Polisliği görevine Malbork'taki üsten başlayacağını da sözlerine ekledi. Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.